Ікі республика, Хакасия паза Дагестан аразында ынархас чолы хаҷанох салыл парған. Пу наада ыраххы регионның делегациязы пазох Хакас чирінзер кил парды. Ол азынада кӧрілген тоғыс чорығы. Аалҷыларнаң Хакас Республиканың национальнай паза территориальнай политика министрі Лев Сафьянов тоғасхан. Азых чоохтазығда чоннар аразындағы ынархасты паза культуралар аразындағы теелісті тыыдардаңар сурығлар кӧдірілген. Ӱр ниместе республика музейінде Дагестанға чарыдылған кӧзідіг турғызылған. «Читіген» театр Дербент городсар узун кӧзідерге чӧрген. Анаң ідӧк аалҷылар килгеннер. Расул Гамзатовтың 100 чазына чарыдылған аймах чыылығ тоғазығлар, кӧзідіглер иртірілген. Пістің мында «Родина гор», дагестанский, тігі ниме, халых организациязы, маңат тоғынча. Ол же кӧп конфессиональных, кӧп тілліг регион. А олар тоғынчалар прай 14 тіл официально оларның, а пістің ікі хазна тілі, хакас паза орыс. Мин сағынчам, пу саринаң ідӧк хайди тілні пиктірерге, хайди мыннаң мындар тӧл, чиит тӧл пілзін пос тіллерін, аннаңар ідӧк піс чоохтазарбыс. Аалҷылар Москва облазында пол парған терактаңар сағыстарынаң ӱлескеннер. Проза чох 100 азыра кізінің чуртазы ӱзіл парды. Мындағ хорғыстығ ниме паза полбасха кирек. Чииттер аразында чарыдығлығ тоғыс паза аймах спорт секциялары пастыра терроризмнең паза экстремизмнең тоғыр кӱрезіг апарарға. Пістің диаспораларның устағ-пастары ирткен пу кӱннерде олар чыылызып, чахайахтар салып салғаннар, дань пирібіскеннер. Вот, андағ ниме полбазын тіп. А мында и ол образование, ӱгредіг хоостыра, олғаннарнаң тоғазығлар, культура саринаң пасха-пасха мероприятиелер ідӧк иртірілер. Ол прай чарыдылар, ол пу профилактика кӱрезінең. Экстремизм паза терроризм тоғыр тоғысты паза мероприятиелерін апарарға пӧгін тутчабыс. Теракт хоостыра ӱреен кізілерні хомартхылап, оларның туған-чағыннарынаң чобағны хада ӱлезіп, тиксі хазнада аймах чӧрімнер иртірілче. Таштып аймаандағы Ибіг аалдағы чон хомартхы свечелерін тамысхан. Алексей Боргояков, Антон Новожилов, хабарларға.